Manera bo ta mira, tin un awa ta kore, pero esaki no ta awa di riolering, no ta awa di awaseru, ta awa di nos kompania di utilidat Aqualectra. E awa aki ta koriendo dilanti di e negoshi na Caracasbaai, The Golden Seahorse. Pero nos ta ban kombersa ku propietario di The Golden Seahorse ku ta splika nos e problematika di e awa aki, kiko i kon e ta stroba su negoshi pa loke ta trata e awa ku ta kore dilanti The Golden Seahorse na Caracasbaai. Wèl, e awa aki tin un periodo kaba, kada ratu tin un pipa aki bou nan ku ta kibra. Diferente kaminda, m'a yama nan, kisas pa un, dos, tres luna nos tin e kos aki handa. Kada un bia ku nan bin nan ta drecha, despues di tempu atrobe e pipa ta bolbe kibra na un otro parti. Esaki awor aki ultimamente a sosode for di kuminsamentu di siman. M'a yama storing, m'a duna, m'a gefe dor, nada no a pasa, m'a bolbe yama atrobe, m'a papia ku un señora Hoy. Señora Hoy a keda na pase pa storing un bia mas, nada no a sosode, ayera m'a bolbe yama atrobe, señora Hoy a bisa, wèl e biaha ta manda e chef mes, Nada no a sosodé. Si bo ta mira bon aki dilanti, klientenan no por pasa pa yega serka mi sin mua nan pia. Aunke ta na lamá nos tin, pero nos nos tin klientenan ku ta bini bin kome serka nos. E kos a bira asina un fiserei ku mi ke pone un palu, un kos ku hende por stèp ariba pa bini, pero mi tin miedu ku e ta bai slip den e awa ei. Anto ta haña ta kousa un desgrasia na hende. Kuantu dia e awa ta koriendo sneki kaba e bia aki? E bia aki mi nos tin henter un siman ta bai. Un siman largu awa dushi ta kore, nan no a bin drecha nada. Un siman largu e awa aki ta kore akinan, anto no ta bisa ku nos no a gefe dor, nos a gefe dor na tempu. Pasobra tur djaluna nos ta sera akinan, a bini mei ta bin saka selikor. For di djadumingu nos a mira e ta kuminsá muha, pero ora ku e kuminsá muha e ta hasi un porkaria asina aki. Anto djaluna m'a bini, m'a yama, m'a gefe dor. Pero nada te ainda no a sosodé. Señora ke pa nan bin dreché pa spar awa unu, dos pa e klientenan di señora por drenta señora su negoshi. Claro, pasobra e kos aki ta un e ta hiba mi un per per pèrdida pasobra klientenan ta bira un fisterè si nan ta bai stap over pa nan bin. Pasobra tur hende ta bini bin landa, tin hende ta bini gewoon nèchi bistí pa nan bin sinta disfrutá di e view i kome nan kuminda. I awor nos ta haña nos ku un un kos asina aki aki dilanti ku no tin kaminda bo step. Pa mi mes mi tin ku bai step te den banda tene na muraya pa mi por drenta. E kos ei no ta agradabel ni na bista. Awor bo no nos ta bisa pa turismo ku tur e kosnan ei, turismonan tambe ta wak esakinan. I no esei so, si nos ke trata na bisa ku nos tin tantu lek verlies ku awa ta karu, anto ora ku duna e sorto di kosnan aki ku yama bisa, mester atendé nan. Bo ta mira aki kon e awa ta bubbel huntu ku e santu bini for di bou di tera, mas e bandanan tambe e awa ta bin ariba. Ke mende esaki ta un pipa ku tin kibrá aki na e área di Caracasbaai. Ban spera ku Aqualectra lo sa di bin drecha e pipa aki i pa asina evitá ku ta hinka e lèkverlies aki den e resibu di nos ku ta konsumidó di e awa mas puru na mundu di e kompania Aqualectra. Kamarógrafo, Erwin Scarbay. Ami ta Obrianga, m'a raportá pa Telenoticia.